I lau faafofoga tapuai i le atunuu tofi, ou te ava ma faaaloalo atu, tulou lava. Ou paia maualuga faale-talalelei, ou mamalu tauave faale-Malo, ma ou sa mai le vavau faaleaganuu. Nuunuu i lau faatofalaiga mamalu ma lau tapuaiga mamana. O le faautaga faaleaganuu, ua pogai ai le fuaitau e le taumasina se Atua ma ni tagata. A o le tatalo a le poto i le Atua ina ia faaolaina ai le leaga, aua e faatuatua ia te Ia. E fiafia le agaga ua maua le laolao e fesilafai ai mo lo outou mamalu. O le fono lona tolu faaletausaga lenei e uiga i le soifua tapena aua faalavelave e tutupu faafuasei. Ou te muai faafetai i lau susuga i le Faatonu Sili ia Lisa Tuato'o i lau faatautaiga i lea tafa taua, tainane le mamalu uma o la outou vaega ua aofia i nei. Malo le fai o le faiva. E taua lenei feiloaiga ae sili ona taua o a outou taumafaiga o lo o faagasolo pea ina ia lava sauni ai nai o tatou tagata mo faalavelave faafuasei e momoli atu ai le agaga faafetai. O le upu faafuasei e pei ona ou faaaogaina o lona uiga e le mailoa le taimi po o le ituaso e tupu ai. Ae ua outou silafia mai lava i le vavau i totonu o le Pasefika, o faalavelave e sao pea lava, ae tatau lava ona tatou tapena, tatou te toomaga i a ta faiga faavae o a tatou tapenaga mo lo tatou tali atu. E tele galuega ma tapenaga e ao ona fai. Ua ala ai nei le talia ma le agaga faafetai e o tatou tagata a outou taumafaiga i le aso. Ou te faapea atu, afai tou te silafia e mafai e ala mai le Malo Feterale ona ou lagolago i a outou galuega, faailoa mai. A outou faafofoga i ni Tulafono Tau Faaofi e aoga, pe ala mai iā outou soatau mai nisi territory ma setete, fesootai mai au po o lou ofisa. Ou te fiafia e iloilo ma afai e lelei mo tatou ma o se pili aoga o finagalo faatasi ai i itu faaupufai, ou te matua lagolagoina lava. O le autu o tapenaga mo faalavelave faafuasei ma le tali atu, faamoemoe i seleni foai mai le Malo Feterale. O le a i ai ni suiga taua i seleni atofaina mo le tausaga a sau. Ua toe usuia le fono a le Konikeresi i le masina nei o Aukuso, ae sa masani lava e na o masina o Setema ma Oketopa i le vaitausaga ma e maua ai se auiluma. A aulia loa Novema, ona toe usuia lea o le fono e faaiu ai le Nofoaiga 118 a le Konikeresi. O le tulaga e oo i ai le faaiuga o le tausaga, e fua lea i le iuga o palota a le Malo Aoao. Ma e fua foi i le mea ua finagalo ai tagata o Amerika. A oo i lea ituaso, ona tatou iloa lea po o ai ua pale i le tofi Peresetene, po o le Afioga a Trump, po o le Afioga a Harris, po o ai foi e pale mai i tofiga faauluulu i ai le Senate a le United States ma le Maota, po o le Afioga ia McConnell, lea ua iloa lana faatautaiga mai le itu faaupufai a le Republicana, po o Afioga foi ia Mike Johnson po o Hakeem Jeffries e avea ma Fofoga Fetalai. Ua ou iloa ma masani lelei lava i afioga nei. Ma e i ai lou taofi, o le paeaiga o i luma, e felata'i foi le vaea o finagalo i le va o itu faaupufai. O lona uiga, o le ala sili e faataunuu ai le faamoemoe o le aufaatasi o finagalo o itu faaupufai. E lelei o lo o i ai se finagalo malilie i le taua o seleni mo ituaso e pagatia ai, ae tele gaoioiga e tusa ai o le taimi.